Täna asetati nurgakivi Tallinna spordihalli juurdeehitusele. Tallinna spordihall valmis 1996. aastal, olles esimene täismõõtmeline kergejõustiku sisehall Eestis. Siin nende spordirajatiste ümber on vähemalt 5 kooli, kes kõik võiks oma sporditunnid siin ära teha. Siis muutuks kasulikuks kas või kommunaalarvete maksmine, garderoobitädi pidaja, kohviku pidamine ja nii edasi. Ja mis kõige tähtsam, meie treenerkond saaks hakata välja arenema väga professionaalselt. Renoveerimistööde ja juurdeehituse käigus muutub hoone energiasäästlikumaks. Lisandub uut treeningpinda ja paraneb hoone funktsionaalsus ning muutub ka hoone pea sissepääsu asukoht ja hoone ümber olev haljastus. Uues hoones saab olema jätkuvalt 200 meetrine tartaan kattega 4 rajaga jooksuovaal, siseheiteala kettaheitjatele ja odaviskajatele, eraldi treeningala kõige pisematele kergejõustiku treeninggruppidele, jõusaal ja pealtvaatajate tribüünialad, mis võistluste välisel ajal on kasutatavad treeningpaikadena. Järgmise aasta sügisel peaks siis olema juba sügisooajaks, peaks olema kõik varustuspaigas, kõik tehnilised seadmed, kõik, et siis enam mingit muret ei ole, sportlased võivad rahulikult trenni teha. Võib juhtuda, et mõned spordihalli kandepostid tuleb välja vahetada. Nad on vajunud kas välja või sisse. Mõlemaid versioone on ja neid on vaja tugevdada, aga hetkel töötame välja lahendus, kuidas neid tugevdada ja kui palju neid postist on vaja tugevdada. Tallinna linnal oli täna veel üks uudis. Euroopa spordipealinn 2025 on Tallinn. Tegelikult ma julgen öelda, et Tallinn on juba praegu spordipealinn. Meil ja mitte ainult sellepärast, et Tallinnas toimub nii palju spordiüritusi ja tegelikult rahvusvaheliste spordiorganisatsioonide seas Tallinn on väga populaarne koht selleks, et siin korraldada nii tiitlivõistlusi kui ka erinevaid rahvusvahelisi üritusi. Värske riigikontrolli aasta aruande järgi jäävad peale teist eluaastat pea pooled Eesti lapsed aastateks tervishoiutöötaja vaateväljast eemale. Enamasti on tegu küll täiesti tervete lastega, kui ideaaliste iserasuste tõttu on ka siis tarvis käia lapsega kord aastas ennetavas kontrollis. Lapse areng on väga dünaamine, laps kasvab kiiresti ja siin need samad probleemid on suhteliselt kiirelt tekkima. Et neid avastada õigeaegselt, näiteks diabeeti avastada õigeaegselt või söömis või kasvuhäired avastada õigeaegselt, selleks on see väga oluline. Perearstidele, pereõdedele me näeme, et vaha tihti me peame seda kas lapsevanematele suisa meelde tuletama või et siis me peame neid kuidagi varitsema mingisuguses, nagu mingil muul põhjusel tehtud külastuse ajal ja ütleme, et kuulge, et teil on see kontroll ka tegemata. Kui ennetava kontrolli vaheljätmise taga on sageli lapsevanema kiire elustiil või vähene teadlikkus, siis märksa murettekitavam on see, kui vanem ütleb ära lapse vaktsineerimisest näiteks tuberkuloosi või lastehalvatuse vastu. Olenevalt vaktsiinist küündib nende keeldujate osakaal Eestis juba 8%. 2014. aastal jäi see 2-3% vahele. Tihti peale nagu arvatakse, et kui sa nagu hoiad oma lapse vaktsineerist kõrvale, et siis sa nagu hoiad nad kõrvale siis ravimitööstuse salasepitsustest. Aga parakus on tegelikult niimoodi, et tegelikult see teeb need lapsed haavatavaks ju ainult ühe lennukisõidu kaugusel olevatest haruldastest haigustest. Näiteks oleme näinud seda leetrite pealt, kus ütleme 2019. aastal oli siis Euroopas suhteliselt suur puhang ning samuti jõudsid mõned nendes ka Eestisse, kus siis ka mõned, ütleme, need toodi siis sisse Eestisse, aga siis just need vaktsineerimata lapsed haigestusid. Leetrid, tuberkuloos, hepatiit, difteeria ja nii edasi, need on mõned näited nakkushaigustest, mida vaktsineerimata väike laps põeb sageli väga tõsiselt. Eestis häirib kõige enam sõidukijuhte, kui keegi vahetab äkki rada ja tuleb tema sõidurajale. Nii-öelda jalgu jäävad ka aeglased sõidukid. Tallinnas tuleb ette umbes paar kümmend liiklusraevu juhtumit aastas. Aga just liiklusraev võib endaga kaasa tuua agressiivsele juhile rahatrahvi kuni 400 eurot.
juhi lubadest ilmajäämise või koguni kriminaalkaristuse, juhul kui ta on otsustanud füüsilist jõudu kasutada kaasliikleja suhtes. Kui palju raevu või siis rahulolematust võib sõiduki juhtides esile tuua, aga just pidevad liikluskorralduslikud muudatused? Ma arvan, täna on Tallinna linn liikluse vaates turvalisem kui kunagi varem tegelikuses. Et kõik need pollarid, kõik need rattarajad, mis on tehtud, liikluse kitsendamised radade vaates just, tegelikult on liikluse rahustamise eesmärgi peal just. Ja kiirused ka meie andmetel tegelikult lähevad väiksemaks. Nüüd on see, et kuidas mõni juht seda endale omaks võtab. Ma arvan, et aja jooksul see kõik paraneb. Tallinna liiklusraevu kõige värskem näide pärineb 28. oktoobrist Tallinna bussijaamast. Tallinna linnavolikogu EKRE fraktsiooni esimees Mart Kallas sattus liikluskonflikti jalgratturiga, kellele otsustas lõpuks meelega otsa sõita. Kallas enda sõnul oli otsasõidu puhul tegemist hädakaitsega, alustati ka menetlust. Politsei tuli kohale, vormistas liiklusõnnetusena. Et politsei tahabki siin kohal öelda kohe seda, et emotsionaalsesse liiklussituatsiooni sattudes peaks ennekõike jääma rahulikuks, kutsuma vajadusel siis häirekeskusest politsei telefonil 112 ja politsei ülesanne on siis appi tulla teile ja samamoodi ka siis sündmus fikseerida. Et kindlasti oma jõuga ja siis agressiivse käitumisega mingit situatsiooni lahendada ei ole mõistlik ja ei ole loobuvatud. Liiklusraevu tekitab sõiduki juhtides ka liikluseeskirju järgiv juht, kes sõidab nende meelest lihtsalt liiga aeglaselt. Aga just kaasliiklejatega arvestamisest jääb meil paraku puudu. Mida siis teha? Tuleks planeerida seda oma liikumist, et kus kohta ma lähen on ja varuda selleks aega oma liiklemiseks. Okei, see pahatihti ei õnnestu võib-olla, aga siiski, kui me vaatame seda liikluskultuuri, näiteks Põhjamaade vaates on, siis ollakse märksa rahulikumad liikluses ja arvestatakse üksteisega palju rohkem. Meil ta veel kahjuks ei ole see inimeste teadlikusse nii palju jõudnud, aga see lõpuks on ikkagi sinus endas kui liiklejas kinni. Ma otsustan, et ma täna ei näpi seda telefoni, ma otsustan, et ma sõidan rahulikult, jälgin piirkiirust ja minu kõrval olev liikleja jääb ellu võib-olla selle läbi. Tallinn tunnustas linna parimaid korterühistuid, kes on korda teinud oma fassaadid või korrastanud hoovi. 14. korterühistule jagati välja hoovid korda tunnustus ehk märk, mille saab maja seinale kinnitada. Pea samasuguse fassaadid korda märgistuse said kokku 6 korterühistut erinevatest linnaosadest. Üks ühistutest asub majaka 17 aadressil. Maja soojustati umbes 1,5 aasta eest pööning ja fassaad ning uuendati ka keskküttesüsteem. Ühistuse linnalt fassaadid korda toetus 10% ulatuses tööde kogusummast. Eks meil oli oma finansseering ja siis mõtsime 230 000 laenu. Algus inimesed muidugi seda ei tahtnud, aga pidi ikka seletustööd tegema, et see raha, mis me pärast küttega kokku hoiame, see kompenseerib, et meil ei lähe see palju kallimaks. Ja nii juhtuski. Nii juhtuski, jah. Ja nüüd on kõik nii rahul. Abilinnapea Tanel Kiige sõnul on nii fassaadid korda kui hoovid korda toetused tallinlaste hulgas ääretult populaarsed. Et loomulikult me vaatame enda toetusmeetmete puhul selgelt ka seda, mida teeb riik samal ajal, et oleks just võimalikult lai selline tegevuste väli, mida kas siis riik või omavalitsus toetab. Et korterühistud saaksid korrastada nii hoove, saaksid seda roheluseks muuta, saaksid energiasäästu saavutada, aga sellised väiksemad tegevusi, nagu on mitu sellist spetsiifilisemat toetust, näiteks nagu rattamajade rajamise toetus ja ka rohelise nende uue toetus, mida linn on täiendavalt käivitanud. Hoovid korda toetusega saab aga kasutada õueala hea korrastamiseks ja seda kuni 70% ulatuses projekti maksumusest. Mõlemaid toetusi jagatakse välja tagant järele. Sel pühapäeval on taas tasuta sissepääs Tallinna muuseumi pühapäevaga liitunud muuseumitesse, kus on väljas mitmed uued ja põnevad näitused. Seega jagub uudistamist ka neile huvilistele, kes on hiljuti Tallinna linnamuuseume külastanud. Tasuta muuseumi pühapäevadega soovib linn anda oma panust, et kultuuri kättesaadavust toetada. Uute väljapanekutega saab tutvuda Fotomuuseumis, Eduard Vilde muuseumis ja Eesti kaasaegse kunstimuuseumis. Homme avatakse Tallinna linnamuuseumis ilus näitus, mis tutvustab Eesti naiste käekotte ja disaini 20. sajandi esimesest poolest. Tallinna õpetajate majal on käes tähistamisväärne juubel 65 aastat hariduskeskusena.
Täna keskendub maja meeskond eelkõige õpetajate arendamisele ja unistusele saada haridustöötajate kompetentsikeskuseks. Meie siis võib-olla töövõit ongi kõige suurem see, et me ei, kui eelnevalt võib-olla oli meil sellised 800 inimest aastas majas, siis nüüd neid on üle 1000, kes iga aastaselt siis meie majas nii-öelda arenemas ja õppimas käivad. Kui tänapäeval pakutakse õpetajatele inspireerivaid koolitusi, siis 1990-ndatel toimus majas ka kontserte, palle, kostüümi ja teemapidusid. Veel 2000-ndate aastate alguses peeti siin ka õpetajate päevapidusid, mis on osalistel veel tänagi eredalt meeles. Kohtusime maja peal koolitusel osaleva Mairega, kes on 20 aasta jooksul õpetajate maja koolitustel ja sündmustel käinud juba üle 100 korra. Mina ei kutsuks seda õpetajate maja, sest ta nagu tarkuse maja. No nii üldsegi meelest ei lähe need õpetajate päeva peod, et neist tunneme veel praegu seni puudus, et need olid nii suure südamega tehtud. Värvik ajalooga hoone ise on pärit 13. sajandist ning laienenud mitmele kinnistule. Algselt kaubandushoonena kasutuses olnud majas on hiljem asunud Begiinide ühendus, Eesti Vabariigi ajutine valitsus, ohvitseride keskkasiino ja ka Tallinna vanalinna stuudio. Nagu vanade hoonete kõikka, käib ka õpetajate majaga kaasas legende. On mingisugused ruumid, mis me plaani pealt näeme, et seal peaks nagu ruum olema, aga sinna ligipääsu ei ole. Eks siis me teame, et meil on siin veel keldri all on veel teine keldri, kuhu me tegelikult ligipääsu ei ole. Ja siis vanalinna stuudio ajal siis oli meil ligipääs ühte ruumi, kus väidetavalt oli siis heli mees, valgusmees, kes vaatas siis seda, kuidas see asi kõik toimiks. Aga sinna ligipääs on nüüd kinni müüritud. Aga me ei tea, äkki on see helimes seal siiani. Õpetajate maja on aegade jooksul külastanud ka kuulsad külalised nagu Rooma paavst ja endine Inglismaa kuninganna Elisabeth teine koos abikaasa prints Philipiga. Kuid lisaks neile on küll oodatud ka kõik tallinlased. Õpetajate maja tasub igatahes uudistama tulla kõigil, sest lisaks koolitustele on siin üleval ka väga põnevaid näitusi.